Azul. Ɛla ḥsab aɣmis Compétition, wass-agi n larebɛa, 27 décembre 2023, Ɛezdin Ayt Judi imahat ad d-yuɣal ɣer terbaɛt n la JSK comme directeur sportif deg umkan n Ǧamal Melnad. Ɛla ḥsab aɣmis Compétition, yenna-d belli Ayt Judi yerza-d ɣer le siège n la JSK, anda ad yili ihder d Ɛacur Cellul u yemsefham yid-s kullec, amek ara d-yili tuɣalin-ines, d acu ara yeqdec diɣenni. Ɛla ḥsab-is, nna-d wufqen les cadres Mobilis bac ad d-yuɣal ɣer terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i d-yewwi ass-agi. D acu kan, di la page officielle n la JSK ar tura ulac d acu i d-ibanen ɣef temsalt-akini. Donc ce n'est pas encore officiel. Tanemmirt-nwen, ar tufat.